די גאנצע property וואס דו זעסט שטחים אויף שטחים, ליגט מער געלט אונטער דער ערד ווי ס'ליגט אויפן ערד. Over this county, you're the sheriff. I am the sheriff. There'll be no religious persecution in our county. We will not tolerate it. האסט די קליינע. די קליינע, די פיצי ones. פיצי, יא, מען הערט בעסער. חיים, זענען מיר אהערגעקומען דא? I think we both come together. אונזער הענט איז די גאנצע צייט אזוי. אזוי מיט אזוי מיט battery packs. אונז קען מען נישט אויפהערן דא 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 content. חברה, קוק! ס'איז אויך נישטא קיין vloggers דא אין. איינער קען נאך קומען דא, הא? יא, ס'איז דא פלאץ. הימל און ערד! אפילו מאנסי היינט, מ'וואוינט גג על גבי גג. חברה, this message איז approved ביי חיים געגאנגען. טוטס צו דעם זאך. ס'איז גרייט. מ'גייט נישט גיין קיין COVID מקווה מיט א האלבע basement פיל. ס'גייט זיין fix ready day one. איין זאך, איך בין דא יעצט, כ'הייב אן, כ'הייב אן האבן מחשבות זרות אהערצוקומען. Welcome to the master suite, האלאו! ס'פלארידע. ס'פלארידע. מיט גרויסע התרגשות דא, מ'קומט אריין דא אין די נייע געגנט. איך בין דא געווען פיר חדשים צוריק, whatever דו זעסט דא איז נישט געווען. גארנישט, הא? אלעס פריש. אלע golf cars זענען דא צוגעגרייט. Wow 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 שי. My friend, I know. אידי פערלשטיין, the man of the hour. יא יא, שלמיה האראוויץ. אה, אידל פערלשטיין, nice to meet you. עס בויט זיך א עיר ואם בישראל. מיין זיך ערלעדיגן א golf car דא. יעדע golf car איז צוגעשטעלט מיט א construction hat מיט. דא איז דא golf cars פאר די גאנצע ציבור דא. דא. שלומי, we made it here. האלא, איך בין דא געווען דריי חדשים צוריק, וויאזוי מען בויט דא אין פלארידע איז א next level זאך, איך בין דא געווען מיט יאסי, we couldn't believe what we see today, יעדע מאל אונז האמיר איינער וואס שיקט, מייקל actually, איז one of his things איז צו שיקן יעדן טאג, every single day, pictures און videos פון הייזער, און דיין קאפ קען ספינען. ווי זאכן זענען, ווייסט איך זעה שוין דא גראע זאכן וואס מ'האט קיינמאל נישט געזען, by the way דארפסט פארשטיין נאך א זאך, די גאנצע property וואס דו זעסט שטחים אויף שטחים, ליגט מער געלט אונטער דער ערד ווי ס'ליגט אויפן ערד. Wow. חברה, אונז האבן דא יצי ברוין, די site manager פון די lakefront development, he's gonna show me around the beautiful development. יצי, יאללה, לאמיר ארויף טאנצן אויף דיין טרעקל, און let's go! Alright, we have here the chief sheriff of the neighboring community. Or actually this community? My title, I'm, I'm an elected official, uh, constitutional officer. I'm, I'm called the sheriff. So not the chief sheriff, the sheriff. There's, there's only one sheriff. There's only one sheriff per each county in the state of Florida. So over this county, you're Yes, the sheriff. I am the sheriff. Wow. So listen- welcome to Glades County. And uh, we, we'd love to see you all come down, enjoy our hospitality. We got a beautiful neighborhood being built for you. So come down and enjoy. Wow. So that's it. If we have the sheriff with us and, and welcoming us down here, what could, what could be better? Um, regarding you know anti-Semitism that's going on in the world, what do you say about that? With the That, that will not be tolerated in Glades County. Uh, we don't believe in, in any kind of uh, bias, racial bias or otherwise. So there'll be no religious persecution in our county. We will not tolerate it. wow, wow, people, you hear that? The sheriff said it will not be tolerated in this county, and you don't mess with the sheriff. You can take me at my word. All right. Thank you. Have a great day, sheriff. Thank you, sir. But imagine owning a house here. Imagine owning a house here. פרום, I think it's די ערשטע מאל דו גייסט מיט מיין מייקעלע. שהחיינו אויף דעם. האסט די קליינע. די קליינע, די פיצי ones. פיצי, יא, מען הערט בעסער. איך מיין, ס'איז אביסל קלארער. Anyways, רבותי, אונז האבן געזעצן צוזאמען אויפן airplane מיט חיים, אונז האבן נישט געוואוסט וואס אונז גיימיר מאכן, וואס אונז גיימיר טון דא, וויאזוי גייט מען פושן א זאך וואס איז האלב געבויט, האלב געמאכט, מען האט נאך בערך א זעקס זיבן חדשים ביז סעפטעמבער, ווי האלט מען יא דא? יא, ס'איז בערך זעקס חדשים, א האלבע יאר. חיים, אונז זעמיר אהערגעקומען דא? I think we both come together. אונזער הענט איז די גאנצע צייט אזוי, אזוי מיט אזוי מיט battery packs, אונז קען מען נישט אויפהערן דא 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 content, רבותי קוקט, האסט אמאל געקוקט אן די הייז דא? הערסט מיט די palm trees, מיט די, קוק אן די beautiful שיינע landscape. די הייז זעט מען נאר אויף status פאר vacations, you know? אפילו איך, איך זע שוין טאם, חיים מיט בארא פארקער הייז, איך זע אלע די שיינע טאמס ריווער הייזער, רבותי אזאנס? חיימ'ל וואס טוט זיך? So דו ביסט שוין געווען, דו ביסט שוין געווען אין לעיקוואוד, דו ביסט שוין געווען אין מאנרא, ביסט שוין געווען אין בארא פארק, מאנסי, שוין אלע affordable houses options געזען. זאג מיר וואס דא רעדט די מערסטע צו דיר. אפרים, I'll tell you the truth, when I came, when we both flew today in the morning on the plane, איך האב נישט געגלייבט that we gonna see this. כ'האב געהערט lakefront, lakefront, beautiful, beautiful, gorgeous. Once I came here, ס'שמעקט מיך שוין. And I mean everybody says the same thing, די גאנצע crew וואס איז געקומען דא היינט, we didn't come to buy a house, we came to media, right? To vlog it. ס'דאך נישטא קיין vloggers דא אין. איינער קען נאך קומען דא, הא? יא, ס'דאך דא פלאץ. ס'דאך דא פלאץ. נישט נאר vloggers, הצלה, חברים, שומרים. הצלה איז שוין דא. אה, שוין דא איין member וואס קומט אוודאי, יא, יא. א member שוין דא, ס'איז. פאר connect דעם radio, that's it. אבער לגבי everything else, grab it, ס'דא jobs, מ'גייט דא בויען businesses, אזוי ווי ער זאגט, ס'דא א ריזיגע business development וואס קומט דא, supermarket, stores, ס'דא אזויפיל potential דא פאר אידן. אפרים, we went into the houses over here, once you walk into these houses, פאר מיך, פאר דיך מסתמא אויך, but you have ברוך השם א house אין לעיקוואוד, so it's not such a change for you, but איינער וואס וואוינט אין בארא פארק, וויליאמסבורג, הימל און ערד, אפילו מאנסי היינט, מען וואוינט גג על גבי גג, מען קומט דא אריין די הרחבה, געב א שמעק די ביימער דא, די palm trees, די קינדערלעך, שטעל זיך פאר, שבת נאכמיטאג, ס'ווערט פארשלאסן דא, די key צו א gate דא אין front, closed, שבת קודש די קינדער לויפן דא אין די גאס, ס'גייט דא זיין א playground. חברה, this message איז approved ביי חיים געגאנגען, טוטס צו דעם זאך. אינעווענדיג און מען וויל עס האלטן אויף איין מאכן בעסער און בעסער, איך רעד מיט די investors כמעט יעדן טאג, רוב זאכן ווען ס'קומט צו א קשיא, אה אפשר קען מען save ן אפאר דאלער, אדער קען מען מאכן בעסער פאר מענטשן צו וואוינען זאגט זיי אייביג. איין זאך, איך בין דא יעצט, כ'הייב אן, כ'הייב אן האבן מחשבות זרות אהערצוקומען. שלומי, געב א קוק די palm tree שלומי. דאס איז איין model home, דאס איז done. געב א קוק, געב א קוק וואס דא טוט זיך, הערסט? וואס דו באצאלסט אין ניו יארק פאר rent. Check it out, check it out. Hello. Hello. By the way, די גאנצע געגנט אין די back ווערט גראז. די גאנצע זאך אין די back איז גראז? יא, די גאנצע זאך איז גראז. ס'גייט זיין beautiful דא, ס'גייט זיין פארמאכט. Gorgeous. געב א קוק, געב א קוק א dining room, א dining room! האלטסט די קעמרע טוט justice פאר די גאנצע dining room? 100% not, דאס איז beautiful, stunning. So דאס איז די dining room, דאס איז א toilet, א walk-in closet. כ'האב ליב די גרויסע פענסטערס דא. ס'פלארידע. Sunshine. ס'פלארידע. Sunshine state. די האלסט די ווידיאו קען געבן א באריכט אויף די וועטער? דו געסט אריין אזא flavor שלומי. ניין די וועטער איז עפעס unbelievable, דו קומסט פון ניו יארק ס'קאלט, טוט זיך אויס, געב א קוק די kitchen, געב א קוק אויף די kitchen, און דא האסטו פון off side קענסט מאכן א playroom, א living room, closets. כ'האב ליב די palm trees אין דאס, וואס זאגסטו אויף די palm trees? די palm trees זענען נאך א משל. ווארט אויף דעם נמשל, דאס גייט ווערן גרויס, העלא. דאס וועט ווערן א palm tree מיט די גרויסע closets. געב א קוק וואס דא טוט זיך, יא, דא גייט קומען appliances, גראדע דאס איז די opposite way, but יא, you get the idea, קום ארויף אויבן שנעל. ער just פארמאכט דארט. געב א קוק, געב א קוק ארויס, קענסט זיך פארשטעלן א אידישע געגנט דא, נישטא קיין זכר פון קיין שכנים, קיין גוים, די רואיגקייט, די רואיגקייט. שטעל זיך פאר הונדערטער קליינע קינדערלעך לויפן דא אינדרויסן אין די גראז. וואקסט ארויף דא א ווילא. האסטו איין bedroom, קליינע bedroom, but גיב א קוק די closets, ווייסט וואס איך מיין? גיב א קוק די closets, wow, ס'איז unbelievable. הויכע דאך, כ'ווייס נישט צו ס'איז ביי מענטשן. גיב א קוק ארויס פון די window, דארט גייט זיין, דארט גייט זיין די שול, זעסט דארטן signs? די שול גייט זיין דארט, יא, לאמיך אריינזומען דארט אין די שול דארט. זיין די שול, מקווה. Shopping center, קוק אהער. דארף מען עס מאכן שנעל ווייל נישט איז קיינמאל נישט פערטיג געווען. דאס איז די master suite לאמיר עס רופן. דו האסט אזוי. האסט א bedroom. איין bedroom. Closet. Closet. האסט א toilet. נאך א bedroom. Closets דא. Again, די אלע זאכן וואס דו זעסט דא. איז גראז. די זאכן גייען זיין גראז. למשל ארויס דארט בויט מען שוין. גראז האסט פארגעסן גראז מיט palm trees. גראז! Palm trees! Palm trees, sunlight. Hello. So נישט דאס איז די master suite, I'm sorry. די bedroom האב איך דיר שוין געוויזן. ניין. נאך א bedroom, יעצט האלט מען שוין ביי די דריטע bedroom, beautiful windows, hello. Closet space. By the way אויב דו close ט היינט קענסטו באקומען די lamp. יא? You got it. ווי קומט די linen? וועלכע קאמפאני? די lamp, די linen. געב א קוק, נאך א ריזיגע closet. א laundry room? דאס איז די laundry room. Beautiful. נאך closet space, closet space, דא האסטו די boilers. Welcome to the master suite. Hello! קענסט דיך פארשטעלן אויפשטיין אינדערפרי, די טאג איז אנדערש. צו אזא beautiful beautiful. האסט נישט די בנינים וואס שטעקן דיך אריין אין פנים. קוק די lake דא. דאס איז ראשע Drive, I should point out, דאס איז ראשע Drive. וואס הייסט די names are after? די names are after wines. After wines. פארסי, רמב"ם. דא האסטו אויף די master bedroom האסטו א room. א מינוט, א מינוט. דער בחור שפילט ארום דא. העלא. דער drone איז דא געקומען visit ן. א גוט יאר, א גוט יאר רבי drone. די שכנים האבן אריינגעשיקט. די שכנים האבן אריינגעקוקט. די קליינע room איז אויף די master, right? So דאס קען זיין א kids, מענטשן ווילן עס א baby. use ן א baby room, מען קען עס use ן סתם אריינצולייגן א couch און מאכן אזא cozy area. דא אלץ נאך אלץ אין די master suite. דאס איז א walk-in closet. דאס איז א דירה אין וויליאמסבורג, זאג נישט קיין walk-in closet. די צימער דא איז א גאנצע דירה אין וויליאמסבורג. דירה אין וויליאמסבורג געב א קוק. און דאס איז א ווילא אין וויליאמסבורג, פארשטייסט? א שיינע ווילא, געב א קוק. געב א קוק. ס'דא איין זייט איז די tub און איין זייט האסטו א shower. מיטל האסטו א toilet, און אז דו ווילסט קענסטו דא חתונה מאכן אויך. Wow! דאס איז די ווילא. שלומי, דאס איז דיין ווילא. By the way, דאס איז נישט די גרעסטע, ס'איז דא א ווילא XL, וואס איז נאכנישט finished פאר א model home, וואס קען דיר נאכנישט ווייזן. שלומי, וואס איז מיט די מוסדות דא? די מוסדות? אה, דא האסטו. ר' אבן דוב. דאס איז ר' אבן דוב עהרנטאל, ער איז אין charge אויף די רוחניות'דיגע פראיעקט פון די lakefront. ער לייגט שוין אריין א האלבע יאר ארבעט, מער, ווי לאנג? כמעט 2. כמעט 2 יאר. ער איז אין charge וועלכע families קומען דא אן, ער איז אין charge צו hire ן מלמדים, מנהלים, די מיידל school, פון די ועד הרוחני. חודש אלול, next יאר חודש אלול זיין גרייט די חדר? בעזר השם, לויט וויאזוי די מלמדים, לויט וויאזוי די developers זאגן אז זיי רוקן זיך, לויט וויאזוי מען זעט אויס. בעזר השם, און איינע פון די וויכטיגסטע זאכן איז אז אונז ווילן מיר האבן סיי גוטע מחנכים און סיי גוטע תושבים, מען פרובירט צו combine ען די צוויי זאכן צוזאמען אז גוטע תושבים זאלן זיין גוטע מחנכים. So זאגסטו מען נעמט ערשט א פארהער אין די חדר פאר מען קומט, זאגסטו מען קען נישט דא קומען וואוינען סתם אן זיין accepted אין די מוסדות. ניין דאס איז קלאר, דאס איז די ועד הרבנים, איז דא א ועד פון אכט רבנים, זיי האבן אוועקגעשטעלט אז יעדע זאך דא אין די ישוב דארף זיין מיט זייער confirmed. Wow, that's beautiful. ווייל דא ליגט שווערע ארבעט. יעדע application ווערט reviewed ביי זיי, און יעדע מחנך ווערט reviewed ביי זיי, די תקנות המוסד, אלעס ווערט אוועקגעשטעלט דורך זיי. כ'מיין א יונגל וואס ווערט אויפגעצויגן אין אזא פלאץ, שטארקע רוחניות'דיגע. א רואיגע אטמאספערע, וועט זיין א אנדערע יונגל, ניין? לאמיר דיר זאגן, ס'איז נישט נאר די יונגל, דאס איז די עלטערן. יא. א קינד דארף האבן רואיגע עלטערן. אז ער האט רואיגע עלטערן אטאמאטיש ווערט ער א רואיג קינד. און א טאטע מיט א מאמע וואס האבן א געלעגנהייט זיך אפצוגעבן מיט די קינדער ווייל די לחץ, ס'איז דא צוויי סארט לחץ וואס דער עולם גייט דורך אין שטאט אויף א געפערליכע פארנעם. איינס די דחק, ס'איז די צוזאמגעשטופטקייט וואס איז, ס'איז שווער, ס'איז ישיבת כרכים קשה. און צווייטנס צו דעקן א לעבן אין די שטאט איז זייער זייער שווער. יא, דאס דארף מען מער ארויסברענגען, מענטשן פרעגן פארוואס lakefront? יא. פארוואס lakefront פארוואס נישט עפעס אנדערש? און די תירוץ איז, ס'איז דא אסאך תירוצים, but איינע פון די גרויסע תירוצים וואס דו האסט יעצט געזאגט, מען רוקט זיך אריין צו certain געגנטער וואס זענען successful, סטעטן איילענד, יוניאן, לינדען, דא קען מען בויען 15 20 טויזנט units, 15 20, דא קען מען אויפשטעלן א שטאט, און ממילא ווען ס'איז דא א נייע שטאט, איז דא נייע standards פאר חתונה תקנה, נייע standards פאר חתונות, נייע standards פון בר מצוות, ס'טוישט די לעבן, די lifestyle. די original plan יעצט אין די short term איז אז די קומענדיגע עטליכע יאר ביז עס establish ט זיך יעדע קהילה מיט זיין רב, מיט זיין דיין, מיט זיין שול, מיט זיין מקווה, זאלן די אידן לעבן דא א ערליכע חסידישע לעבן. כלל חסידי. אז זאגסטו eventually די פלאן איז יא אז יעדע חסידות וועט זיך האבן אן אייגענע בית מדרש דא? עס גייט זיין א גרויסע שטאט וואס יעדע חסידות וועט זיך האבן זיין רב, זיין דיין. Oh wow. די פלאץ האט potential, ס'איז נישט קיין דעמאקראטישע שטאט, זענען דא צו ארבעטן מיט אונז. כ'ווייס נישט אויב דו ווייסט אבער די שכר לימוד דא אין פלארידע ווערט באצאלט דורך די government 9000 דאלער א קינד שכר לימוד. ס'מיינט חיים, חיים, I want you to meet Jeff Ackerman, put him on a mic. שלום עליכם רבי. He is the architect of the The architect? Yeah. Wow. Rise. I just took Shlomi into the house over here. He went crazy over it. ברוך השם, that's good. Let me hear a little about the architecture here. איך וועל דיר זאגן אין איין statement. לאמיך הערן. איך האב איבערגעקוקט די plans נישט פון די הייזער נאר פון די תלמוד תורה. ער האט מיר געגעבן איבערצוקוקן די plans איך זאל זען. וואס די תלמוד תורה דארף. דזשעף? דזשעף. סאו די מנהל זאגט אז די. איך וויל דיר זאגן אזוי, דזשעף האט מיר געשיקט די plans פון תלמוד תורה, איך זאל עס איבערקוקן, איך האב ברוך השם דרייסיג יאר וואס איך זיץ אין א תלמוד תורה, איך בין געווען זיכער מען דארף adjust ן זייער אסאך זאכן, ווען נישט ווי א מענטש מאכט א plan און מען דארף האבן אזויפיל זאכן אין א תלמוד תורה, I must tell you, נישט נאר איך האב נישט געדארפט correct ן גארנישט, נאר איך האב געזען אז אלעס וואס איך האב נאך אפילו נישט גע'חלומ'ט אז מען קען מאכן האט ער צוגעשטעלט מיט אלע. דאס איז נאר די תלמוד תורה אליין, איך רעד נאכנישט יעצט פון די מקווה מיט די בית מדרש, יעדע need אין תלמוד תורה, די size פון א class, די lunch room, די בית מדרש, די remedials פאר די קינדער צו לערנען, די פלאץ צו שפילן, די וועג אריינצוגיין, very professional אויף א. ס'איז נישט געווען גארנישט צוצולייגן, פארקערט כ'האב אראפגענומען פון דארטן אסאך גוטע ideas. דזשעף, tell him how long you working on this project, the work that was going in here, and now you starting to see the fruits of the labor, so ברוך השם. So we started this project almost 3 years ago. It was a dream, it wasn't even my dream, it was someone else's dream who came up with this idea and he said he wanted us to come and get involved in the project 3 years ago. And this is the fruition of 3 years of hard work. I know sometimes we kept giving deadlines and we may missed our deadlines to try to accomplish it. We didn't realize what it would take to actually build a city. It's a lot bigger to build a city, and we learned a lot, I would say, on it. But ברוך השם, I think where we are today, you can see the fruits of our labor, ברוך השם, where we have already 40 houses standing. אם ירצה השם, by the next school year, אם ירצה השם have 200 houses standing, with the Talmud Torah standing, and a shopping center, אם ירצה השם. So When you say a shopping center, you mean a full shopping center? Full shopping center. Like what? A clothing store? Well, the stores that are involved in getting in there, I don't know. I can't attest to the stores that are going to be involved and going into the Well, you're space. saying But you're having a the actual space building, the shopping center itself, the building should be standing, אם ירצה השם. Wow, that's besides for a big grocery store, supermarket. Correct. Wow. Meaning to say, אז די ערשטע מאל וואס די כלל ישראל ציט זיך אריין אין א געגנט, וואס איז גרייט. עס איז גרייט. מען גייט נישט גיין קיין COVID מקווה מיט א האלבע basement שול. עס גייט זיין fix ready פון day one. That's unbelievable. אם ירצה השם. אם ירצה השם. איך מיין, ס'איז די ערשטע in history. יא. ניין, שלומי? ס'איז קיינמאל נישט געווען, I don't think, מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף, און גייט זיך עס פאר א אויסארבעטן. גוטע פרייז מיט א גוטע וועטער. Wow. We didn't talk about the prices yet, Shlomi. לאמיר הערן, ווער האט דא די פרייזן? Who has the prices here? Laser, laser, laser. יא, so פרייזן הייבן זיך אן ביי 460. 460? 460 קענסטו own ען א This is the property. ranch. It's the ranch. This is the און Is the ranch ס'איז דא? דא, כרגע דא פינף מיני options. ס'איז דא די Emerald, ס'איז דא די Villa, די Villa XL. וואס איז די העכסטע פרייז דא? For now, for די זאכן וואס דו זעסט יעצט, איז 890. 890. איז די max, איז די שענסטע, די בעסטע. Max, און פאר דעם באקומסטו free tuition. 4800 square feet. Wow, פאר 460 קענסטו own ען א דירה דא. 460 it's yours. עס איז דא א option פאר מענטשן וואס זענען eligible צו zero down payment. Zero down יא, payment. אונז האבן די mortgage broker אויף די property, ער דרייט זיך איך ארום האב דא. א שמועס מיט אים אויך We can, יעצט. we can talk to him soon. אבער די הרחבה דא, די הרחבה. ווי די mortgage broker לעזער? חמאי, וואס זאגסטו? And by the way, אונז דארף מען מאכן א shout-out פאר די golf cart. אין פלארידע, אנשטאט צו own ען הייזער, אלעס גייט דאך זיין אויף די property, איז דא golf carts. דער מנהל זאגט, דאס קענסטו record ן, אבער דו גייסט עס מוזן delete ן. דער מנהל זאגט אז דער rule פון נישט ווייבער נישט drive ן מיינט נישט golf carts. וואס טוט זיך? די מעלה דערפון איז אז דא בויט מען נישט קיין development, דא בויט מען א שטאט. דא גייט זיין א בית מדרש, מוסדות, ביסט אראפגעפארן זען די signs דארט ווי די חדר, די מיידל school, ס'גייט זיין די supermarket, ס'גייט זיין די shopping center, ס'גייט זיין די מקווה, ס'גייט זיין, יעדע זאך גייט זיין דא געבויט. ווען די אידן גייען אהערקומען דא מיט קומענדיגע חודש אלול, וועט זיין דא א booming שטאט, נישט קיין development, נישט קיין פאר הייזער מיט א canteen און מיט א דאס, ס'גייט בסייעתא דשמיא זיין דא. יעדער פרעגט אויף די עתיד, אויף די דורות. איינער move ט דא, איז יעצט 25 יאר אלט, אין 15 years ער מאכט חתונה זיין זון. ער וועט האבן פלאץ פאר זיין קינדער? פונקט פארקערט, אין בארא פארק איז לעצטע וואך געווען 47 חתונות. וויפיל acre? דארט איז נישט דא. ווי גייען די קינדער וואוינען דארט? דא זעסטו וויפיל acre איז דא? שטחים אויף שטחים וואס די developers האבן, און זיי פלאנען אויפצובויען. קודם כל דא אליינס איז די ערשטע איז 1300 הייזער, phase 1, 2, 3, 4 איז 1300 הייזער, און נאכדעם מען קען בויען און בויען און בויען, מען קען אנקומען צו 20, 25 טויזנט הייזער easy, א עיר ואם בישראל. Wow. און איך האב געזען כמעט אויפן וועג צו שטחים פון הונדערטער מייל. יא, דאס קענען אנדערע מענטשן קויפן, און מען ווייסט אז אידן זענען talk מיט דעם. און איך גיי נאך א זאך ארויס point ן וואס דאס איז כמעט זייער involved. ס'איז דא א part פון בויען א development, right? ס'איז דא א part פון בויען א community. Community מיינט צו זאגן חדר, שיל, מקווה, groceries. Staff, מלמדים, מגיד שיעורים, א רב, א דיין. So די development obviously זעט מען דא, יא. So basically there's a circle. How many houses are going to be in the first phase, in the first circle? 200 houses, and when is it being ready? It's next year אלול ווען מען הייבט אן די נייע school year, 200 houses ready to move in. So this is phase one, and it goes around this lake here. Beautiful lake, הערליך. But you only built 55, but you're saying they're coming up quick. Very quick. 3.5 months takes to build a house. Wow, from scratch to finish. Start to finish. 3.5 months, wow. Beautiful. So this is phase one, and then phase 2, 3, 4 is that way. So, yes. It's all The end of it goes more towards the back as well. All of it. And it's all enclosed, the size, no trespassing, it's a private. Exactly. Wow. So it's going to be 3 entrances from the entire side. Beautiful. And security, איך מיין. Yeah, obviously. It's amazing. Well, I'll take you into one of the houses you see on a lake. It's beautiful. It's so peaceful. I have to show it to you. Let's go. Like it. לאמיר אריינטאנצן דארט. So, I'll take you on both sides, you'll see. But this side is out in the lake. I'll take you in this. You see out of a kitchen window or in a bedroom window how nice it is. So these lakes are man-made lakes. Yeah, absolutely. So אויף יעדע circle איז דא א lake. דא דא א lake, דארט דא א lake. Let's go inside. לאמיך זען ווי ס'זעט אויס אין די kitchen window. Wow, this is the view from the kitchen window, חברה. This is not a road, by the way. This is a temporary road. So it's going to be grass in the back? Yeah. It's gorgeous. שטעל זיך פאר. Wow, that view. More. There's an option of the attics. You have to see a window from the attic overlooking the lake. It's beautiful. Now we're by the sewer treatment plant, and obviously the town couldn't provide us with so much, enough sewer for us. They didn't have the infrastructure for it, so we had to build our own sewer treatment plant. וויפיל קאסט אזא מעשה? Millions of dollars. Millions of dollars just because. Millions, millions. And again, the sewer, it's a whole system. It's not only this plant. It's still coming right outside the berms. It's still coming another whole structure. That's a vac station. It's people don't understand, but it's a lot of work to use a bathroom. But you built your own sewer systems like that. You're good now. Yep. Unlimited. Unlimited. It's not like you built. So you built the infrastructure right for the community. Correct. So guys, on גענוג, גענוג sewer, Everywhere. no backups, no nothing. A lot of communities weren't built like that. And מ'קומט מיט הייזער, אזוי ווי מאנסי מיט דער געגנט here, and boom, they can't hold it. Nope. This can hold it. This can hold it. You spent millions of dollars on this, your own sewer infrastructure here. Wow. חברה, we have David Brescher, the banker, who came out here today. So when we're talking about mortgages and down payments, what do you say about that? For this project in particular, we're rolling out something that we do across the country and a lot of other projects that are not nearly as spectacular as this one. Here you have great location, the product is excellent, and what we're looking to deliver, is what, the way we do what we do is we deliver on a rate that's significantly below market. I can't say exactly what the rate is, it's not for public yet, but it's going to be spectacular. Not 6-7% like in New York City. Oh, it's going to be significantly lower, maybe as much as 2% lower. Wow. But a lot of things are going to happen between now and when we start closing. There's also talk about a 50-year fixed rate mortgage that will That new continue to Trump, bring Trump's new law. Right, that, right, that'll continue to bring down, bring down the prices, monthly payments. Mortgage. And then as far as down payment is concerned, we're working closely with the developer to create what's called seller's concession, things like that, where kind of limits the amount of down payment that's required. Up to how much? Up to zero, possibly? Zero is not really possible unless we can get a grant or something like that, which we are working on. But the minimum down payment requirement would be 1% of the purchase price. That's amazing. But you shouldn't take that to the bank because you could still put down more money, Got it. which would lower your payments, et cetera. So I advise everybody to put down somewhat of a down payment, but we will work with every borrower Great. to figure out something that makes sense for them. Amazing. Thank you. און לאזט זיך ארויס אויף א טענצל נאך מנחה, א פייערדיגע טענצל, א היסטארישע טענצל. אויפגעגראבן, מיט קענען לייגן אויף א פינה. מאכן ניקס דערביי. ווארט, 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 מיט גרויס הפטורה, מיט אלעס. לייזער, מ'האט פארברענגט א גאנצע טאג דא מיט דיך. It is gorgeous, amazing. יעצט תכלית, דער עולם וויל קויפן הייזער. וויפיל זענען די הייזער און וואס איז די phone number? So אזא הויז ווי דאס, גיב א קוק אן, א beautiful שיינע ranch. מען רעדט פון פיר bedrooms, כמעט 2300 square feet, איז די lowest price איז 460. Got it. און ס'איז דא properties וואס זענען גרעסער, קלענער, מען קען זיך choose ן, און פארשטייט זיך first come first serve. פארשטייט זיך. איינער מיט א בעסערע location. Come first. Come first. Next price. די price פון דעם הייבט זיך אן ביי 460. 460, און ביז די העכסטע הויז איז וויפיל? די העכסטע הויז רעדט מען פון 890. דאס איז פאר די gorgeous villa. Almost 4600 square feet. דאס איז פאר די ווילא דא, יא? פאר this gorgeous villa right here, this gorgeous beautiful big villa פאר 860. 890. 890, okay, און נאכדעם אינצווישן איז דא אנדערע מינע הייזער. די Emerald house. די Emerald house. זייער affordable 585. 585. איך האב שוין מיין אויג אויף א הויז דא, I got my house ready, וואס פאר דער ציבור. So צו זיך איינצושרייבן קען מען אריינרופן 863. 863. 333. 333. 9400. אדער קען מען ארויפגיין אויף די website Lakefront Estates FL, אזוי ווי פלארידע, FL dot com. FL dot com? Lakefront. Lakefront Estates FL dot com, okay. און מ'איז דא צו serve ן דעם עולם, און ברוך השם די היסטאריע איז געבראכן, כלל ישראל איז דא, אידן האבן זענען געקומען דא און מ'סיינט contracts, דאס איז א מציאות, דאס איז נישט קיין חלום, בשם השם נעשה ונצליח. כלל ישראל איז נישט באנקראפט. גייט מען ווייטער צו אנפילן דא 200 משפחות וואס גייען מיט שוין קענען ארויסמופן דא אויף דעם נייעם school year אויף נעקסטעס יאר בסייעתא דשמיא. Wow, כלל ישראל, כלל ישראל, נישט unbelievable, שכוח, די באס איז פארן, שכוח מנהל, שכוח, שכוח חברה, קענט וועיט טו סי יו העיר. חברה, it's unreal, it's unbelievable, דזשעף! פון גארנישט, פון גארנישט האט מען געמאכט עפעס. פון גארנישט האט מען, פון אין האט מען געמאכט יש. יש מאין. יש מאין חברה. It's unbelievable. You're שעפינג נחת today, huh? Yeah, it's unbelievable. It's like ממש like it's next level. It's the next level. How do you feel when you have a dream and it comes true? It feels good, ברוך השם. It's like we do a lot of work throughout the country, ברוך השם. We have projects in 18 different states. 18 different From the architecture states. side. But to do what we tried to accomplish here, and hopefully that it works the way we tried to accomplish it, is not just about a project. It's about what it can do for Yiddishkeit, which is really what the goal was. If we pull this off right, I believe in Mirza Hashem, that goal that we tried to accomplish is the key. And if we do that, and bring a new place for Klal Yisrael to live and be able to do berevach, and be able to be menuchas hanefesh, to learn benachas, is ultimately the key. If we pull that off, then we accomplished a lot more than what we set out to accomplish. Wow. So we're going to post for a picture here. Yeah, okay, get into the picture.